chia ra một dễ áo dễ áo này dễ áo dễ áo này Johnson Dayot O How N I C T S Los mecánicos At Gmail. I know it's like that's got my lot enough. Thank you. That's good.
58. Mana sana? Mana? Siro, karena siro. Press the screen. Ah. Okay. Okay, head. Yes. But Bitte. Kan je straks?
Nee, sorry. Rồi.
Okay. Yeah, yeah. Satu cuman. Ada tercuan. What do you want?
56. 56. Unlucky. 60. Sentito? Dov'è? 13.
One man. Okay. Nineteen. 90. 19. All right. Where? Oh, okay. Four, three. 43. Subjects. That's it. Eight. What? Is this what? Yeah, apparently. You forgot the price. Seven. Seven was our. The bus. Yeah, that's what seven, whole seven. But You compare them all. Good for I got it on. Okay, seven. Seven now. yeah, it's the bus. Me? Great. Okay. There. Wonder. Oh. Here. Yeah.
29. Four. Forty-nine? Twenty-two. Forty-seven. Thirty-eight. So what? I got.
Thanks for that. Thanks. That's for it. Go for the book. Okay, When?
Hey,
I'll take 3 more.
Die wohnen hier, ne? Garden tennis zeggen. Die wij zetten goed. Steeds. Dit is. Wij doen voor de boel. Tennis goed voor de boel. Outside, Garden tennis will start the game. $61. $139. Score. 56.
95. 125. 81. 71. 90. 'They dropped in the second flag for Kilo Ace. 36. 85. 100. 55. 81. 59. 40. 60. 60. 11. 43. 60. 97. 43. 24. 87. 'Game shot on the third leg to Dennis Ricardo. All you have 15 minutes.
164. 100. 26. 100. 30. Yow! 100. 100. Forty. 41. 118. 54. 'Been shot in the max, then we some muscle. Come dat je huur met een dag, of als hij in die en het is even elk dan, dat is en heb je zo niet. Ja,
¿Cuántos? Ah, sí, sí. Oh, was it that? Yes, it is. No thanks. Hey.
Ja,
Jú, fyrst og svo sá sem að hann byrjar saman við vinnur hóndið. Til að taka 6. Helst. Þú byrjar að taka 6. Já.
Ja, bueno. Organo vedere? Devo far fare una cucina, non c'è. C'è chi mi fa?
Lenny hvað er þetta hjá? Á sömma veginn við. Já. Sigur var svo heitt. Sviðið. Hvað leikur það? Ég, Einar Þorkjörn og mér og Jómba. Men person Robby och Jonas blir best of 7. Yes.
Það vil nú svo til að við einar kunum við með okkur á smíð. Já, þú ert alltaf byggja upp viti. Þú brosa? Ísland.
Which one is the
Thank
Maybe.
74, 84, 1, 99. Dat is je jasper. Wil ik verder?
18.
Þetta er gaman.
Matti spilaði sérstaklega og ég spilaði allir. Þú veist, það er bara dæmt í nú læg bara allir. En þú veist, líku. Bæst af 7 árum. Búinn í 251.
And it's rest of 9. Yeah, I'll come and set it up. Yeah, because I don't know the Yeah. surnames. I'll do it. Yeah.
Yeah, we meet. Yeah. I have no idea what. Ja, ja. Voor de sterke doen Nederlands. Maybe. We wait. Yeah. He's maybe asleep. He's maybe asleep. That's wrong. It's not a problem, don't worry. It's learn is 5 months late. What's that? Sorry. Rico of the coast, Are we ready? Best of mine. 9 sets, that's the 9. 5 sets, best of mine. Enjoy, boys. Thanks. Thanks for us. Thanks. And again. Yeah. It's not PDC one. No. It's not PDC one. Sorry. You want to find in? Yeah. Let's move on.
John. Okay. Dear John, we call him.
Just where you float them up.
Thank you.
Það klikkar ekki á starffræðinni. Það er gott. Það er rétt að vona allan ekki.
Innan er það svo. Just at the back, we use a very, that's, yeah, that's. Ég hef það einu og fólkið að þið byrja. Maður hefur að verðuna. Einar við Finnlandur. Allir. Já, svona, besta, þetta við getum.
Island.
Tuffer. Ja, altså.
Við erum að spila á þetta. Það var ég um það. Já, það blir það eitthvað leysum af. Við erum að fara á maður.
Onze witte.
Grazie.
hverju? Það er búin að nota sig upp til. Já, það veit ég hvernig á með það. Þetta er það. Þessu var góður. Já, halló. Það er skall. Ja, hvað er skall? Það er bara. Ja, alltaf þessu. En á ég að byrja í 19? Let's go. Ingibjörg og Arna byrja. Sömuleiðis með góða skemmtun.
54. Higher flash. 76, 83, 93. Gleich lernen, ja. Good, so
124. Okay. 35. Ja, die. 25. 24. 55. 9. 30. 18. 85. 14. 21. 43. 85. 100. 47. 20.
66. Ekki því hóttu minn, en einhvern náður. Allir og Víþór. Stelpur eru í leikskóla. 37. Nei, ég veit. Já. Kannski ég ætla að biðja að vera ekki að tala með önnur borg út í sal. Einbættir eru þessu. Seven. Glæsilega bílur. Seventeen. Já. Læsilega fínt. 52. Ten. Fyrirgefið þið. Já. Ég held að þið var Oh, you're a lucky one now. Relax. Same yesterday. 13.
Glæsilega.
Thank you.
zitten. Oh no, sorry. No. 39.
How many minutes? Five-minute breaks. Oh, sorry. Hey, yeah, really, that's Maria.
Not the first line, Mark, but the same as this.
45. Nei, fyrir þau? 57, 67. Project. Sjö, 62, 72 gerðir. 72 gerðir.
57. 43. 40. 100. 33. 46. 60. 9. 83. Μα είσαι νέες εσύ να στο 49. 96. Okay. What to do? What? 66. 52. 45. 63. 52.
35. Já, já. 133. $33. Thank you. Hey. 29. 60. 47. 56. 21. 4. 19. 28. 12. 4. 1st. 1st. 2. No score. 1st. 2.
First. Rosberg. Oj. Kom så Ingebjørg. Rosberg. Peter. Nej. Nej, far. Samen. Forty. $34. $125.
Þau sýndi ykkur vilja gera það sama. Ég er ekki að rífast inn. Þið eru í útsendingu hérna á YouTube, vil ég gjöra svo vel að vera róleg. Takk, 17. Nei! Forty-three. Twenty-nine. Ninety-five. 39, 59, 64. 52. $46. $50. Nej, jag måste. 77, 86, 95, nej, 95, 108. Auto.
er ég bara búin að kíkja sko. 64. Ég myndi allt einu og vill að heyra
Kirkegarði, já. Nei, Þá þetta einn til á, út. Eða tvær, hvað er hvort þú verður? Þetta er það. Afmæli! Er þetta inni? Já. Já, alvöru? Það er líka, ég ætla að vera út. Afmæli! Í dag. 28. Afmæli! Í dag. Afmæli! Sæl